Mais voici devant tous un homme plein de sens. Connaissant la vie et de la mort, ce qu'un vivant peut connaître. Ayant éprouvé les douleurs et les joies de l'amour. Ayant su quelquefois imposer ses idées. Connaissant plusieurs langages. Ayant pas mal voyagé. Ayant vu la guerre dans l'artillerie et l'infanterie. Blessé à la tête, trépané sous le chloroforme. Ayant perdu ses meilleurs amis dans l'effroyable lutte. Je sais d'anciens et de nouveaux, autant qu'un homme seul pourrait des deux savoir. Et sans m'inquiéter aujourd'hui de cette guerre, entre nous et pour nous, mes amis, je juge cette longue querelle de la tradition et de l'invention, de l'ordre, de l'aventure. Vous dont la bouche est faite à l'image de celle de Dieu, bouche qui est l'ordre même, soyez indulgents quand vous nous comparez à ceux qui furent la perfection de l'ordre. Nous qui quêtons partout l'aventure. Nous ne sommes pas vos ennemis. Nous voulons vous donner de vastes et d'étranges domaines où le mystère en fleurs s'offre à qui veut le cueillir. Il y a là des feux nouveaux, des couleurs jamais vues, mille fantasmes impondérables auxquels il faut donner de la réalité. Nous voulons explorer la bonté, contrée énorme où tout se fait. Il y a aussi le temps qu'on peut chasser ou faire revenir. Pitié pour nous qui combattons toujours aux frontières de l'illimité et de l'avenir. Pitié pour nos erreurs, pitié pour nos péchés. Voici que vient l'été, la saison violente, et ma jeunesse est morte ainsi que le printemps. Ô soleil, c'est le temps de la raison ardente, et j'attends, pour la suivre toujours la forme noble et douce qu'elle prend, afin que je l'aime seulement. Elle vient et m'attire ainsi qu'un fer l'aimant. Elle a l'aspect charmant d'une adorable rousse. Ses cheveux sont d'or, on dirait un bel éclair qui durerait. Ou ces flammes qui se pavanent dans les roses thés qui se fanent. Mais riez, riez de moi, homme de partout, surtout gens d'ici, car il y a tant de choses que je n'ose vous dire, tant de choses que vous ne me laisseriez pas dire. Ayez pitié de moi.